taubat balik ke pangkal jalan itu disebut dengan taubat. Jadi makanya kalau ada orang taubat, sebenarnya kita sedang mengajak dia balik ke pangkal jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Yang mulia pengarah Biro, lupa pula nama, Biro Kawalan Narkotik beserta seluruh pegawai-pegawai, saudara-saudara, saudari saya, encik-encik, puan-puan, tuan-tuan jemputan majelis. Bersama rombongan kami juga ada Ustaz Aslam, ada Ustaz Ardi, ada Ustaz Ustaz apa nama, para asatis sekalian. InsyaAllah semua kita ini dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang membawa saya ke Brunei Darussalam menguruskan semua dari tahun 2018 sampailah nanti 30 hari bulan Februari ini, itu Puan Nur Khadijah beserta suami beserta tim, sampai 30 hari bulan sampai hari kiamat insyaallah. Mudah-mudahan kita sentiasa istiqamah dalam kebaikan. Jadi manusia ini diciptakan Allah Ta'ala terdiri dari dua unsur. Yang pertama namanya zahir, yang kedua batin. Makanya kita kalau minta maaf hari raya, minal aidin wal faizin, mohon maaf zahir dan batin. Zahir tu ini, kalau orang Brunei cakap ini apa nih? Belakang. Bila nanti saya balik, Datuk Pengarah dan semua, saya nak balik, terima kasih banyak, saya pun pergi berbalik, maka yang nampak tu zahir, sedangkan yang tak nampak tu perut. Perut bahasa Arabnya batin. Maka zahir dan batin. Bila datang perut yang nampak, yang kebetulan perutnya itu nampak, jangan sakit hati. Bila kita pergi, yang nampak zahir, yang tak nampak batin. Itulah mengapa orang Islam, orang Melayu selalu menyebut dua-dua ini, zahir dan batin. Apakah orang putih, orang barat itu percaya kepada yang batin? Ya, mereka percaya bahwa batin itu ada. Walaupun mereka tak Islam, walaupun
tak bertuhan sekali, walaupun tak percaya pada agama sekali, mereka tetap percaya kepada yang batin. Mana bukti bahwa mereka percaya pada yang batin? Buktinya kalau mereka tenggelam di tengah laut, mereka bagi simbol, mereka bagi signal, mereka bagi tanda-tanda SOS, save our soul, soul batin. Orang Melayu sebelum Islam datang, dia sebut itu dengan yang nampak ni raga, daging, kulit, darah, kuku, bulu, rupa, tangan, raga. Sedangkan yang tak nampak di dalam itu dia sebut jiwa. Maka ada jiwa dan raga. Dalam Islam ada zahir dan batin. Orang barat, orang putih mengatakan ada body dan ada pula soul. Itu menunjukkan sebelum Islam datang ke negeri Melayu, selepas Islam datang kepada orang putih sekalipun, maka semua meyakini, mempercayai bahwa ada yang zahir, ada yang batin. Yang diuruskan Islam itu kedua-dua sekali. Jadi kalau ada hadis Nabi mengatakan innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah tidak melihat rupa wajah kamu, tidak menengok badan kamu, wala ila suwarikum, Allah tak menengok rupa kamu, walakin yanzuru ila qulubikum, yang dipandang Allah itu hati kamu. Bukan berarti Islam tak mementingkan badan. Maka dalam Islam ada nama toharah, mandi, berwudu, melihat rupa di cermin, dia minta dua-duanya baik. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Sebagaimana fisik saya baik, maka batin saya pun mesti baik. Jadi yang ingin saya sampaikan ini adalah Islam memandang kedua-duanya ni mesti baik. Sebab kita tengok sekarang kehidupan manusia ini hanya melihat yang zahir saja. Bila kita tonton televisyen dari pagi hingga pagi lagi, itu yang dia bina hanya physically saja, batin tak ada peduli. Dari mulai iklan rambut anti dandruff sampai kaki kulit pecah-pecah, sampai rupa, sampai kuku, sampai kulit, semua yang zahir. Padahal yang zahir ini nanti akan dimakan cacing tanah. Tapi saya tak ingin pula selepas kita tazkirah tentang yang zahir ini, oh kata Ustaz Samad, zahir ni tak penting. Esok pagi semua tak mandi, semua. Lepas tu ditanya, pengarah bertanya, kenapa awak macam ni? Yang dipandang Allah hanya batin kita saja. Jadi Islam ini mengajarkan kedua-duanya sejalan sekali. Sebab ada setengah orang ni selepas dia bertaubat, yang dia pentingkan batinnya saja. Bahkan ada satu aliran sesat yang tak sembayang. Bini dia bertanya, abang tak sembayang? Yang sembayang tu batin aja. Hayya 'alas salat. Kata dia cukup pejam mata, bayangkan tegak, ruku, sujud, duduk, sujud. Namanya sembayang batin. Nanti bila ada lelaki macam ini, suami yang macam ini, istri jangan marah, jangan bagi tazkirah, diam saja. Abang tak sembayang? Sembayang itu cukup batin saja. Nanti pukul 12, pukul 1 dia minta makan siang. Ada makan kita siang nih, Dek? Abang makan batin aja. Abang pejam mata,
Bayangkan situ ada gulai, ada nasi biryani, batin itulah makan. Islam mengajarkan kedua sejalan sekali. Jadi kalau ada orang yang sembahyang hanya setakat zahir saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, batinnya kosong, tidak sembahyang. Kalau ada orang yang hanya duduk berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, awak tak sembahyang. Yang penting zikir. Sembahyang itu ada zikir di dalamnya. Di dalam sembahyang itu ada zikir. Tapi zikir itu bukan sembahyang. Ini mesti ingat baik-baik. Sebab nanti bila keluar ditanya, dia boleh terbalik-balik. Awak kenapa tak sembahyang? Sebab sembahyang itu adalah zikir. Betul, tapi zikir itu bukan sembahyang. Sebab dia ada gerak zahir, tegak, ruku, sujud. Jadi yang manakala setan berbisik, yang dibisikkan setan itu zahir ke batin? Kita tengok ayat. Saya tak tanya puan, saya tak tanya tuan. Yang dibisikkan setan zahir apa batin? Nanti setengah diam, setengah lagi dia jawab, aku belum ada jumpa setan lagi. Yang dibisikkan setan itu adalah batin. Batin itulah yang memerintahkan zahir. Maka bunyi ayatnya, allazi waswisu fi sudur, bukan sudu. Itu spoon. Sudur itu dah ada. Kalau setan berbisik ke telinga di sini, yang berbisik ke telinga itu bini berbisik ke laki. Sedangkan setan berbisik dia tidak di sini. Alladzi waswisu fi sudurin nas. Sudur ni dalam bahasa Arab dah ada. Yang mana? Kanan, kiri, atas, bawah, tengah. Yang bahagian yang mana? Itulah yang dikatakan Nabi, ala fil jasadi mudghah. Di dalam badan kamu itu ada segumpal, ada sekepal, ada seketul. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau dia baik, maka yang lain ikut jadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, maka yang lain ikut rosak. Jadi pintu taubat yang dimasuki itu bukan pintu taubat yang zahir, tapi pintu taubat yang batin. Ini pembahasan kita pertama tentang pintu. Sebab kalau orang bayangkan pintu taubat zahir, nanti dia tanya saya lepas tazkirah, ada soalan, Ustaz, pintu tu di mana, besarnya macam mana, dia pakai password ke atau pakai kad, apa yang dimaksud dengan pintu? Ini semua masalah batin yang tak nampak. Pintunya itu pintu batin, taubat itu pun batin, bukan sesuatu yang zahir tampak oleh mata manusia. Sebab sekarang ini ada aliran filsafat, namanya filsafat hanya percaya kepada yang nampak. Saya percaya bunga ini ada. Kenapa percaya? Karena bunga ini nampak oleh mata, boleh saya pegang, boleh saya tangkap dengan panca indera 5, boleh saya cium, saya hidu harum-harumannya, maka dia ada. Bila tak nampak oleh mata, tak boleh dipegang tangan, maka dia tidak ada. Filsafat ini, aliran ini disebut dengan aliran materialism. Sebab dia berasal dari kata materi, benda. Materialism, sesuatu itu ada hanya kalau dia ada. Kalau dia tak ada, maka tak ada. Maka kata dia, roh tak ada, spirit tak ada, soul tak ada, malaikat tak ada, surga tak ada, pada akhirnya Tuhan pun tak ada. Nanti dia akan ingin, mana Tuhan yang ada itu mana?
saya percaya pada Tuhan kalau dia ada di hadapan saya. Orang macam ini kita tidak perlu lawan, sebab kita tidak boleh menampakkan sesuatu yang tak nampak. Tapi kita boleh pakai akal. Kita tanya ke dia, awak ada akal? Ada, saya ada akal. Tunjukkan saya akal tu mana? Akal tadi. Kalau kita belah kepala ayam, nampak ada putih-putih di dalam, mohon maaf, namanya otak ayam. Maka dibelah kepala manusia, apa yang ada dalam kepala ayam itu ada juga dalam kepala manusia. Apa yang ada dalam kepala manusia ada juga dalam kepala ayam. Mohon maaf, mungkin kasar, namanya otak. Tapi itu bukan akal. Sebab semua dapat otak, tapi tak semua dapat akal. Maka dalam Islam ada 3 manusia yang amal dia tidak dicatat malaikat. Kita tadi bangun sembahyang tahajud, catat malaikat. Selepas tu kita sembahyang witir, catat malaikat. Selepas tu kita berzikir, dicatat malaikat. Selepas tu sembahyang qabliyah subuh, dicatat malaikat. Selepas tu sembahyang subuh, selepas tu kita bersolawat, selepas itu kita tazkirah, dicatat. Ada 3 golongan manusia ini yang amalan dia tidak dicatat malaikat. Yang pertama, anin naim hatta yastaiqiz, orang tidur hingga dia terjaga. Yang kedua, anis sobi hatta yahtalim, budak kecil hingga dia akil balik. Yang ketiga, anil majnun. Majnun tahu sendirilah. Ketiga-tiga ini nampaknya berbeza. Orang tidur, budak kecil, orang gila. Tiganya berbeda, tapi maknanya satu. Apa maknanya? Orang tidur, budak kecil dengan orang gila, ketiga-tiganya tiada akal. Maka yang wajib sembahyang itu baligh berakal. Yang wajib puasa itu baligh berakal. Yang wajib haji itu baligh berakal. Jadi siapa yang tak berakal, dia boleh untuk tidak bertaubat, sebab segala amal dia tidak dicatat. Maka siapa yang ingin mengamuk, ingin berkelahi, ingin buat dosa, manakala tidur, manakala kecil, manakala gila. Sebab ada orang ini gila, dia gilanya itu bukan gila. Ada gila ni gila unlimited. Tapi ada gila ni temporary. Gila pukul 8 sampai pukul Akal ni kadang-kadang dia ada datang macam terbang inggap. Akal manusia ni ada yang inggap lepas tu terbang balik. Ada beberapa manusia ni akal dia waktu jam-jam sembahyang terbang. Ini dia tak wajib sembahyang. Jadi nanti kalau nampak ada orang tak sembahyang, mungkin akal dia sedang terbang. Maka dia termasuk dalam golongan yang tak wajib. Ini untuk membuktikan bahwa tak semua yang ada itu boleh kita tengok dengan mata kita. Akal itu okeylah, akal itu susah sebab dia di dalam. Roh juga susah sebab dia di dalam. Cinta sesuatu yang tak nampak, tapi dia ada. Seorang suami yang cinta kepada istrinya, istrinya tak percaya. Maka suami ini pun berkata kepada istrinya, kau belahlah dadaku, akan kau nampak engkau di sana. Yang andai itu dia lakukan pun tak juga ada di sana. Kalau tak percaya, balik dari sini, ambil pisau, belahlah. Tidak ada dia di sana. Jadi semua kata-kata itu hanya kiasan semata. Maka untuk menunjukkan sesuatu yang tak nampak, biasanya diumpamakan dengan sesuatu yang nampak. Cintamu bagaikan air yang jatuh di daun keladi. Selepas tumpah dia tak berbekas sama sekali.
Saya memang jam-jam segini ini suka berpuisi. Artinya apa? Tidak semua yang ada itu mesti nampak. Mana cinta, mana benci, mana marah, mana rindu, mana akal, mana kasih, tak nampak. Dan ada satu lagi, dia ada tapi kita tak nampak. Apa dia? Muka kita. Muka kita pun kita tak tampak. Bila orang pertama kali nampak menengok muka dia, waktu dia berhenti di bawah pokok kayu. Pokok kayu ini rimbun. Di bawah pokok kayu ini ada kulam. Musafir berjalan jauh, panas terik. Dia tengok ada pokok kayu rimbun. Dia berhenti di bawah pokok kayu. Dia berhenti di kulam. Ketika dia ingin minum di air kulam, dia tengok di permukaan air kulam ada wajah dia. Itulah manusia pertama kali menengok rupa dia. Sebelum itu manusia tak tahu macam mana rupa dia. Manakala dia tengok rupa dia, dia pun terkejut. Oh, begitu rupa aku rupanya. Manusia tertipu dengan mata dia. Sesuatu yang nampak dia sangka ada, rupanya tak ada. Sesuatu yang tak nampak dia kata tak ada, padahal itu sesungguhnya ada. Hari ini yang ada nih, daging, kulit, kuku, bulu, darah ada, roh tak ada. Tapi nanti manakala masuk ke liang lahat, ini menjadi tak ada, sebab dia akan dimakan cacing tanah, dan yang tak ada itu menjadi ada. Ruh balik ditiupkan Allah Subhanahu wa taala. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Umat Islam mesti faham ini, sebab inti ajaran Islam itu, sebelum kita cerita tentang taubat, sembahyang, puasa, haji, itu yang pertama kali. Coba kita tengok di awal-awal Quran. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Siapa dia? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Itu pokok pangkal pertama. Sembahyang nomor 2. Wa yuqimuna shalah nomor 2. Yang number 1 first sekali adalah alladzina yu'minuna bil ghaib. Tapi kadang orang Islam ni kalau udah cerita ghaib, kau tahu ke apa ghaib? Hantu. Bukan itu ghaib. Ghaib itu adalah roh ghaib, setan ghaib, jin ghaib, iblis ghaib, kiraman katibin ghaib, raqib atid ghaib, bisikan yang baik ghaib, surga neraka ghaib. Orang yang tak percaya kepada yang ghaib, maka susah dia untuk bicara tentang pintu taubat. Itu maka saya habiskan di awal ini, kita bahaskan tentang yang ghaib dulu. Kita balikkan yang ghaib itu, bahwa kita adalah orang beriman kepada yang ghaib. Selepas itu barulah kita masuk dalam pembahasan taubat. Habis 20 menit tentang ghaib. Abdul Somad di mana-mana tazkirah 60 menit. Tadi kita mulai start 9.15, nanti kita berakhir pukul puan, atau ada khas 10.15. 20 menit tentang yang ghaib. Sekarang tentang taubat. Jalan ini lurus. Ihdinas siratal mustaqim, lurus. Tapi manakala kita melalui jalan yang lurus ini, kadang kita berbelok ke kiri, berbelok ke kanan. Orang yang balik ke pangkal jalan, jalan lurus. Nanti Ustaz Somad jalannya lurus saja, insya Allah akan sampai ke Biro Kawalan Narkotik, akan sampai ke BKN. Tapi lalu kemudian kadang kita disesatkan. Yang menyesatkan kita ini kawan juga, namanya Google Map.
Kadang dia sesatkan kita. Auda sudah berada di jalan yang tersesat, jauh dari kebenaran. Manakala kita balik ke pangkal jalan, bahasa Arabnya balik ke pangkal jalan itu taba yatubu taubat. Jadi sesiapa yang belajar bahasa Arab, taba past tense, yatubu present dengan future, taubat adalah asal katanya itu. Orangnya taibun. Taubat balik ke pangkal jalan itu disebut dengan taubat. Jadi makanya kalau ada orang taubat, sebenarnya kita sedang mengajak dia balik ke pangkal jalan. Dia sudah teramat jauh tersesat. Biasanya orang sesat ini dia tidak merasa tersesat. Sesiapa yang pernah tersalah jalan, apa yang saya cakapkan ini dia ingat. Oh, memang betul kata Ustaz Somad. Kenapa Ustaz tahu? Sebab saya selalu tersesat. Kadang nak cari tempat tazkirah, nak cari masjid, datang ke satu tempat baru, pergi umrah dari hotel nak ke masjid agak jauh, agak tersesat jalan. Manakala kita berjalan, kita tengok, oh nampaknya macam jalan tadi, padahal sebenarnya kita semakin jauh. Mesti ada orang yang mengingatkan kita. Dia tepuk bahu kita, dia katakan, kamu tersesat, kamu sudah salah jalan. Sebab bila tidak ada yang mengingatkan, kita akan terus berpusing sampai akhirnya kita lapor ke polis Saudi Arabia. Assalamualaikum polis. Waalaikumsalam. Polis tak boleh cakap Melayu, kita pula tak boleh bahasa Arab. Untungnya bahasa sembayang ni boleh kita pakai di Makkah. Assalamualaikum Datuk Polis, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan aku jalan yang lurus. Bahasa Arab ini orang Arab pun tak pakai lagi bahasa Arab nih. Tapi bahasa sembayang nih dari mula Yaman, bahasa Arab apa kabar, kaifa haluk, kaifa haluk, how are you, kaifa haluk. Tapi bila kita pergi ke Iraq, orang Iraq tak pakai kaifa haluk, dia pakai shlonak. Bila kita pergi ke Mesir, orang Mesir tak pakai kaifa haluk, dia pakai izayyak. Bila kita pergi ke Maghribi, orang Maghribi tak pakai kaifa haluk, dia pakai labas alik kidir syuaya. Tapi bila kita pakai bahasa sembayang ni, dari Yaman hingga Maghribi boleh faham. Jadi bila kita tersesat, tak usah cakap Maghribi, tak usah cakap Yaman, tak usah cakap aja cakap pasal sembayang. Ihdinas siratal mustaqim. Bila dia tanya, awak di aras berapa? Aras 1, aras 2, salasa raka'atin. Itu maknanya aras 3. Yang agak susah sikit kalau kita duduk aras 7. Aras 7 itu kita berfikirlah, awak aras berapa? Al-Maghrib wal Isya. Itu tuh aras 7. Semua boleh paham. Mereka boleh paham. Ustaz kenapa tahu? Aku dah pakai dah. Orang yang salah jalan, dia rasa semak-semak yang dia lalui ini macam pernah dia lalu sebelumnya. Dia rasa bahawa gedung-gedung ini macam pernah dia lalu sebelumnya, padahal tidak. Kenapa? Sebab akal dia sudah rosak. Mesti ada orang yang memukul bahu dia berkata, engkau salah jalan. Maka dia selalu salahkan orang lain, dia tak salahkan dia. Tadi awak keluar dari Masjidil Haram, ya, nak balik ke hotel, ya, kenapa awak pusing-pusing sana? Nampaknya aku ni kena sihir lah. Dia salahkan pula jin. Tolong panggilkan atuk untuk bacakan aku ruqyah.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Biasa kalau orang diganggu jin, itu dibacakan ayat ruqyah, dia mungkin gelak, jin tu mungkin keluar. Ini kita baca 2-3 kali tak ada jin. Kata jin, aku tak ada ganggu dia, aku dah pencen. Jadi sebenarnya yang rosak itu adalah akal kita, karena kita sudah tersalah jalan. Jadi jangan marah kalau ada kawan yang mengatakan engkau tersalah, sebenarnya dia sayang dengan kita. Itu salah satu dari sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas dia sayang, lalu dia tunjukkan jalan yang baik, itulah yang disebut dengan taubat. Sampai ke hotel, rupanya pintu hotel dah tertutup. Sebab hotel ini pula jam 10 malam hingga pukul 4 subuh ada security yang tertutup. Apakah balik ke pangkal jalan ini pintu ada tertutup limited? Dalam Islam tak ada pintu tertutup. Ada sebagian setengah orang Islam tak faham. Bila kita tanya, awak tak bertobat? Saya umur dah lebih 40 Ustaz. Kata orang kalau dah lebih 40 pintu tobat dah tertutup. Kata siapa? Inilah akibat dari kata fulan, kata fulan, kata fulan, kata fulan, kata fulan. Yang fulan tu pun sampai sekarang tak jelas entah siapa. Sebab kalau dia jelas, pasti ada orangnya, pasti ada namanya, pasti ada gambarnya. Kalau tak jelas, baru kata fulan. Kata siapa ni? Kata fulan. Maka tazkirah kita pagi menjelang siang ini bukan kata fulan, tapi kata Abdul Somad. Rasa-rasa selama tazkirah di BKN inilah nama saya yang paling panjang, hingga 5 meter dibuat. Kenapa BKN membuat panjang betul? Pertama, untuk meyakinkan saudara-saudara saya bahwa ini memang betul-betul ustaz, bukan ustaz yang tersesat. Sebab sekarang banyak juga orang yang ragu bila ustaz bagi tazkirah. Yang pertama dia fikir, betul ke ustaz ni tak sesat? Datuk Seri Ulama Setia Negara tu pembagian dari orang Melayu Riau. Sebab ada kata Abdul Somad ini tidak datuk, dia tak setia, dia tak ulama. Maka Melayu Riau bagi ini Abdul Somad Datuk Seri Ulama Setia Negara. Profesor itu dari Brunei Darussalam, University Islam Sultan Syarif Ali. Syekh tu dari Maulana Lutfi bin Yahya di Pulau Jawa. Dia zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata dia, jangan panggil ustaz lagi, ini syekh. Ustaz kan hebat, ustaz. Mohon maaf, beribu maaf. Di Indonesia, orang yang jual minyak lintah untuk obat kuat itu dipanggil ustaz juga. Jadi Habib Lutfi ini takut nanti orang tak boleh bezakan mana. Nanti kata dia, ini jangan panggil lagi ustaz, ini kata dia Syekh Abdul Somad. Itu maka dia bagi Syekh. Mohon nanti selepas tazkirah jangan yang ingat itu aja, yang lain ingat juga. Haji kadang orang tak percaya kalau dia tak haji. Aku rasa percaya, rasa tidak tadi dengan ustaz tu. Kenapa? Kerana dia belum haji. Ini sudah haji. Abdul Somad. LC tu bukan Land Cruiser, bukan pula letter of credit. Jadi LC itu kalau tulisan Inggrisnya license, pergi ke Malaysia menjadi lesen. Orang bila dia drive kereta, maka polis tanya, mana lesen awak? Jadi Abdul Somad dah dapat lesen dari Al-Azhar Kairo. Lalu kemudian DASA
Di ESA ini Masya Allah dari Paris, Prancis. D itu diplom, I itu etude, S itu superior, E itu approfondi. Diplom, etude, superior, approfondi. Tapi bila sampai di Riau, desa itu kampung. Jadi agak orang tanya apa ni? PhD, Doctor of Philosophy. Semua ni dah dapat, tinggal satu lagi yang belum, almarhum. Itulah puncak dari segalanya nanti, itu almarhum. Semua ni tinggal, semua ni tinggal. Yang ditanya Allah Ta'ala, balik pelajaran tadika balik. Marabbuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, man imamuka, man ikhwanuka. Ini tak ada tanya. Allah Ta'ala tak ada tanya ni semua. Kalau tak tanya, kenapa Ustaz jelaskan? Sebab saudara-saudara saya ni, nanti bila dia balik ditanya anak bini dia, siapa yang bagi abang tazkirah dulu? Ustaz Abdul Somad. Oh, Ustaz Abdul Somad yang nama dia 3 meter itu. Iya, apa arti nama dia tu? Aku pun tak tahu entah apa. Ustaz Abdul Somad dah jelaskan itu semua di hadapan kami. Semua dah dia jelaskan. Cuma aku pula tak ingat. Sebab manakala dia bagi tazkirah itu dia tegak. Aku tengok kadang-kadang dia 2, kadang-kadang dia 3. Saya belum pernah lagi marah, mengamuk kepada jamaah waktu manakala saya bagi tazkirah. Ada jamaah yang mengantuk, saya belum pernah marah sekalipun. Kenapa? Karena kalau ada jamaah yang tertidur kita bagi tazkirah, itu tanda hati dia tenang. Allah sudah turunkan ketenangan ke dalam hati. Berapa banyak orang kaya, duit banyak, rumah besar, kereta bagus, tapi tak boleh tidur. Kena penyakit namanya insomnia. Pukul 2 malam mata berkedip, tak boleh tidur. Pergi ke doktor, dia cakap, doktor, aku dah 2 malam tak boleh tidur. Doktor tu diam. Padahal sebenarnya dalam hati doktor tu bercakap, aku dah 2 minggu tak boleh tidur. Sebab aku tak tahu. Jadi sebenarnya yang menenangkan, yang menenang. Jadi kalau ada puan dengan tuan tertidur, jangan lawan, tidurlah. Jadi macam mana Ustaz bagi tazkirah kalau kami tidur? Saya biasa tazkirah berdua saja dengan kamera. Itu kalau puan tuan tonton saya di televisyen bulan Ramadan, sahur sekali, buka puasa sekali, itu saya berdua dengan kamera, orang tak ada. Saya ingin sampaikan bahwa batin yang ada dalam jiwa kita ini, dia ada makan. Makanan dia bukan gulai asam pedas, makanan dia bukan ayam goreng, makanan dia adalah zikir. Maka tadi manakala sampai kita semua berzikir. Kami tak ada berzikir. Tadi itu salawat. Salawat itu zikir. Istighfar. Istighfar itu zikir. Tahmid. Tahmid itu zikir. Tasbih. Tasbih itu zikir. Takbir. Takbir itu zikir. Tazkirah. Tazkirah adalah zikir. Tazkirah dari 3 huruf. Zal, kaf, ra. Fadzakir. Maka ingat-ingatkanlah. Jadi kalau manakala tazkirah hati tenang, itu menunjukkan bahwa Allah Ta'ala menenangkan hati. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah yang menenangkan hati orang yang beriman. Apa yang dicari manusia dalam hidup ini? Ketenangan. Dia ambil daun, kalau di Maghribi namanya hashish. Hashish. Kalau di Indonesia namanya ganja.
Kalau di Brunei apa namanya? Daun ubi. Kalau di Belanda namanya marijuana. Apapun nama dia, itu dijemur kering, dimasukkan ke dalam kertas, lepas itu dihisap, dia boleh membawa terbang ke paradise, melupakan semua masalah, lupa bini, lupa anak, lupa problem, lupa office, lupa director, lupa pengarah, lupa semuanya. Jadi sebenarnya manusia ingin melupakan masalah. Maka di kota-kota yang besar, metropolitan, itu banyak tempat untuk melupakan masalah. Apa yang dicari orang masa masuk dalam diskotik? Diskotik, boom bam boom bam boom bam. Dia ingin melupakan masalah. Dengan lagu dangdut agak lupa sikit. Masuk R&B agak lupa sikit. Masuk happy metal rock agak lupa sikit. Lalu ada pula yang ingin mengajak melupakan masalah, pejamkan mata, tarik nafas dalam, tahan, keluar pula dari bawah. Nama dia tulis besar-besar, how you can stop your mind. Bagaimana supaya pikiran Anda berhenti berpikir. Sebab yang tak boleh berhenti, tangan saya boleh hentikan, mulut saya boleh hentikan, tapi pikiran tak boleh berhenti. Dia bercakap, semua nampak cakap. Kenapa burung boleh masuk, manusia payah masuk? Dia bercakap, ini bercakap terus, bercakap. Sebab kepala kita ini bercakap. Kita duduk di tepi jalan, nampak orang besar pakai baju kekecilan, nampak orang kecil pakai baju kebesaran, nampak macam-macam. Jadi pikiran kita inilah yang membuat kita letih. Orang ingin rehat, maka dia pakailah ganja, dia pakai narkotik, dia pakai ubat anjing gila. Anjing gila, rabies, yang menggigit diikat dengan rantai besi, tapi kemudian manakala dibagi ubat itu, dia tenang, sakinah setelah memakan itu. Sakinah dah dapat, tinggal dapat dua lagi, mawaddah warahmah. Islam mengajarkan bahwa ini khamar, narkotik, daun hasis, ganja, marijuana, semua merosakkan akal fikiran. Ada satu orang ditangkap, disuruh dia berzina. Maaf, beribu maaf, kamu berzina. Kata dia, aku tak nak berzina, sebab zina dosa besar. La taqrabuz zina, jangan dekati zina. Kalau begitu, ini pedang, kamu bunuh budak kecil ini. Aku tak nak membunuh, sebab membunuh dosa besar. Kalau begitu pilihan ketiga, kamu minum khamar. Dia berpikir, berzina dosa besar, membunuh dosa besar. Yang paling ringan antara tiga ni, minum khamar. Dia minum khamar, hilang akalnya. Lepas itu dia berzina. Selepas dia berzina, datang takutnya, bila budak ni nanti akan report dia, maka dia bunuh sekali. Kunci dari segala dosa pintunya adalah khamar. Khamar dalam bahasa Arab air anggur. Anggur dipijak beramai-ramai. Musim anggur di Makkah, banyak sekali buah anggur dipijak beramai-ramai, airnya ditampung, ditapis, dimasukkan ke dalam bejana, ditunggu selama 7 hari. Setelah 7 hari dia berubah menjadi khamar.
kain yang menutup rambut perempuan. Perempuan sebelum dia pakai hijab, pakai jilbab, dia tutup. Saya sebenarnya nak bagi tahu rambut saya masih ada lagi. Perempuan jangan pakai hijab terus. Sebab kalau dia pakai hijab, ini rambut depan hadapan ini keluar. Dia mesti tutup dulu pakai kain. Selepas tutup pakai kain, baru dia pakai hijab. Supaya rambut keluar. Sekarang ada, jadi kalau kain penutup itu namanya khimar, pakai kha, khimar. Kain penutup rambut perempuan khimar. Air anggur yang diminum itu namanya khamar. Apa beza khimar dengan khamar? Kalau khimar menutup kepala, kalau khamar menutup isi kepala. Khamar kalau sudah diminum tertutup isi kepala, dia tak boleh lagi membezakan mana kawan, mana lawan, mana bini dia, mana bini kawan. Sebablah tertutup. Khimar menutup rambut, khamar menutup isi yang ada di dalam rambut. Begitulah bahasa Arab yang halus menjelaskan tentang khamar. Jadi ada orang, saya hanya ikut apa yang ada dalam Quran. Dia ambil ganja, dia isap. Datang tok ustaz, kata ustaz ganja ni haram. Tunjukkan saya mana ayat yang mengharamkan ganja dari Al-Fatihah ke An-Nas. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu min ganja. Tak ada. Mana ada? Tunjukkan saya mana ayat dari surah Al-Fatihah sampai ke An-Nas cerita ganja. Tak ada. Inilah maka orang perlu belajar agama. Dalam Islam yang menghalalkan mengharamkan itu Quran, hadis, ijma', qiyas. Jadi ganja, narkotik, syabu itu semua dari qiyas, bukan dari ayat, bukan dari hadis, bukan dari ijma'. Qiyas itu apa? Menetapkan sesuatu yang belum ada hukumnya kepada sesuatu yang sudah ada hukumnya dengan melihat kesamaan antara keduanya. Saya ulang sekali lagi, sesuatu yang belum ada hukumnya kepada sesuatu yang sudah ada hukumnya dengan melihat kesamaan antara keduanya. Sesuatu yang belum ada hukumnya narkotik, syabu. Yang sudah ada hukumnya khamar. Kesamaan antara keduanya menghilangkan akal. Nira halal. Apa salah nira? Tapi bila nira dibagi ragi, dibiarkan seminggu, berbuih, diminum. Diminum hari ini, esok baru mabuk. Dia delay. Sebab harga murah. Anggur. Boleh kita minum anggur? Saya tanya kawan saya. Ya akhi, nama dia mukmin di Kaherah. Boleh kita minum anggur? Kata dia anggur haram. Musim anggur di Kaherah, saya beli anggur, sampai ke rumah anggur ini masam. Minta ampun masam. Saya masukkan dalam blender. Lepas itu saya tapis, saya masukkan ke freezer. Bagi gula, bagi susu. Datang mukmin tadi, saya bagi minum. Lepas minum dia tanya, wallahi Abdul Samad, ma syariftus kida. Aku seumur hidup belum pernah minum macam ini sedapnya, kata dia. Kata dia, apa nih? Itulah anggur yang kau haramkan tuh, kata saya. Anggur tak haram. Siapa kata air anggur haram? Saya suka minum air anggur. Tapi bila anggur itu dibiarkan seminggu, berbuih, berubah menjadi khamar, baru dia haram. Jadi baca buku ni jangan sepotong. Ini bahayanya kalau tukang khitan baca buku.
Buku pun nak dia potong juga. Selesaikan sampai habis. Nira boleh, khamar anggur selepas dia berubah barulah. Sebelum dia berubah ada alkohol di dalam, tak apa. Cairan anggur kita minum, tak ada alkohol. Tapi bila sudah ada alkohol, bukan bahasa Arab. Alkohol, almari, aluminium, bukan bahasa Arab. Ini semua. Sekarang kita sudah masa lalu. Ini masa lalu. Bagaimana kita menatap masa depan? Bertaubat. Macam mana cara bertaubat? 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Ayo kita minum khamar. Aku dah menyesal, aku tak akan minum khamar. Ayolah sekali-sekali kata ustaz, tak apa. Tidak, aku yang bayar. Okey. Ini bukan menyesal. Ini taubat kerana belum ada yang free. Yang pertama, dia mesti an-nadamu fil qalbi. Yang kedua, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Astaghfirullah, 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 dengan lisan. Dosaku panjang ustaz, dosaku panjang, takkan istighfarku pendek. Aku ingin istighfar yang panjang. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada tak yang lebih panjang daripada lagi itu lagi ustaz? Ada. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma sata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Aku susah nak ingat panjang macam itu ustaz. Tulislah, tulis di situ Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Terus pilih image, nampak gambar. Ada sekali terjemah bahasa Melayu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Print, letakkan di dekat tempat memasak sambil masak. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana. Dah. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan. Aku bertekad kuat tidak akan kembali lagi pada perbuatan dosa ini. Tapi kita mesti ada circle, ada lingkungan yang baik. Lingkungan kita pun 3. Lingkungan yang pertama, tempat resident, tempat kita duduk. Duduk dekat surau, duduk tempat kawan-kawan. Lingkungan yang kedua adalah tempat bekerja. Tempat bekerja kita pun orang-orang baik. Ada tempat bekerja gaji dia duit banyak, tapi orang tak baik. Ada tempat bekerja gaji biasa saja, tapi tempat orang baik, sembahyang, pilihlah ini. Karena ini kita lebih selamat. Ini nanti kita tak terjamin, tak ada garanti selamat. Yang ketiga, ada lingkungan social media. Cuba tengok grup-grup WhatsApp kita, coba tengok Instagram, coba tengok, follow Instagram yang kira-kira posting-postingnya itu mengingatkan kita pada Allah. Salah satu Instagram yang nak di follow, Ustadz Abdul Somad Official. YouTube, tengok YouTube yang kira-kira kalau kita tonton, dia mengingatkan kita pada Allah. Ustadz Abdul Somad Official, subscribe, like, share, and comment. Ini semua. Saya bagi sampel aja. Tapi kalau nak serius, boleh juga, tak apa. Selepas itu jangan tinggalkan yang wajib-wajib. Sembahyang. Sembahyang nih jangan sampai tinggal. Alhamdulillah Ustaz Somad, selepas Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah pada suami saya
Suami saya pun sekarang dah mula sembahyang. Sembahyang apa puan? Sembahyang Jumat. Sembahyang ni tak boleh ditebus dengan lain. La kafarata laha illa dzalik. Tidak boleh ditebus dengan istighfar. Menangis di pintu Ka'bah, ampunkan dosaku ya Allah, sembahyang tak lepas. Maka sembahyang yang lalu wajib diqadha. Mazhab Hanafi paling tua, mazhab Maliki nomor 2, mazhab Syafi'i nombor 3, mazhab Hambali nombor 4. Sepakat 4 mazhab, sembahyang yang lama wajib diqadha. Tapi saya tak ingin semua pegawai esok tak ada datang. Pengarah bertanya, mana pegawai kita tak datang? Semua ambil cuti qadha. Apa ni? Esok semua pengarah datang kepada Puan Khadijah dan suami, Ustaz Somad jangan bawa lagi ke Brunei sebab semua orang nak qadha lepas dengar tazkirah ni. Qadha ini satu solat sahaja selepas solat fardu. Lepas fardu zuhur nanti usolli fardu zuhri 4 raka'atin qadhaan lillahi ta'ala. Jangan kuat-kuat, nanti kawan bertanya sebelah, kau dah berapa lama? Qadhaan. Seberapa lama? Seberapa lama kita tinggalkan. Sebab Islam ni tidak ingin memberatkan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tapi kalau ada orang yang baru bertaubat datang ke saya, Ustaz Somad, aku ni baru bertaubat, apa yang mesti aku lakukan? Saya tidak beratkan dia. Kamu kena baru bertaubat, maka 30 tahun yang lalu kau tinggalkan, kau mesti qadha semua. Kata dia, kalau gitu aku tak jadilah taubat Ustaz. Tak boleh kita beratkan orang. Yassiru, bagi kemudahan. Wala tu'assiru, jangan susah-susahkan orang. Basyiru, bagi kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi di antara semua, sembahyang sudah, berzakat sudah, berhaji umrah sudah, selepas itu kemudian berpuasa sudah. Yang tak boleh putus adalah zikir. Nak makan, zikir. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Nak tidur, zikir. Bismika Allahumma ahya wa amut. Jangan baca sekarang, kadang dia automatically. Nak berjalan, zikir. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Saya tengok beberapa puan ada pasang tasbih. Asal lupa ingat. Cuma kadang saya tengok ada setengah orang ni cepat betul. Cepat. Selepas cepat 100, 200 langsung ambil gambar. Alhamdulillah dah 1000 pagi ni. Tak salah. Apa salahnya? Apa salah? Dia bagi motivasi supaya kawan-kawan lain berfikir, dia dah 1000, aku berapa sudah? Selawat, Masya Allah, tegak berselawat. Ini semua baik. Macam mana berzikir itu? Di mana letak zikir? Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Qulub tu di sini. Sebelah kiri, 2 jari di bawah, berdegup dan berdetak. Berdegup dan berdetak. Itu yang normal. Ada yang tak normal dia. Itu biasanya tarikh 29, 30. Dia begitu. Akhir-akhir bulan dia tak normal. Ini jantung ini ada orang mengajarkan zikir macam detak jantung. Allah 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 Allah. Kalau kita nampak ada orang pegang tasbihnya cepat, itu zikir dia Allah. Ada kemungkinan itu zikir dia. Tapi kalau ingin pasti 100%, tanya dia, saya tak tahu.
Nanti bila nampak ada orang di masjid cepat betul, itu zikir dia namanya zikir ismuzat. Dia ikut detak jantung. Allah, Allah, Allah. Tapi ada yang pelan, itu namanya zikir nafas. Sekali tarik, nafas ni dua. Nafas tarik sekali, hembus sekali. Saya dah hitung kira 1 minit 35 kali. 1 minit saya dah hitung kira 30. Tariknya Allah, hembusnya pun Allah. Nak tidur, elok zikir nafas. Tarik Allah, hembus Allah, sampai tertidur. Mati kita dalam tidur tu, mati dalam zikir. Oh, tapi guru saya tak ajarkan itu, Ustaz. Guru saya ajarkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak salah. Saya tak ingin salahkan orang. La ilaha illallah zikir, tasbih zikir, tahmid zikir, takbir zikir, selawat zikir, baca Quran zikir, mendengar tazkirah pun zikir. Yang penting hati kita mengingat Allah. Zikir yang paling elok sejalan antara mulut dengan hati. Mulut kata Allah, hati kata Allah. Allah, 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 Allah. Paling tidak, tapi jangan sebab ini esok datang pelawat-pelawat bertanya kepada pegawai BKN, macam mana saudara saya, bila kami boleh datang? Allah, Allah, Allah. Itulah yang disebut mulut bercakap, mulut bagi tazkirah, mulut tapi hati tetap berzikir. Allah, Allah, Allah. Sila banyak. Puan yang biasa berzikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, elok, tak salah. Saya zikir yang dibagi oleh Ustaz, Kiai, Datuk, Guru saya, Habib saya, dia bagi istighfar saja. Astaghfirullah, bagus, semua zikir. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Apa yang selalu kita fikirkan, apa yang selalu kita renungkan, apa yang selalu kita cakapkan, apa yang selalu kita dengar, itulah yang akan datang manakala kita akan sakaratul maut. Jadi kalau kita selalu mendengar, handphone kita baca Quran, tazkirah, itu yang akan datang dengan kalimah la ilaha illallah. Pukul 10 suku, pukul 10.15 minit. Jadi saya, andai pun saya tak tengok jam ni, saya dah tahu. Dari mana Ustaz tahu? Kaki saya dah terasa dah. Nah, tapi pengalaman saya bagi tazkirah di banyak-banyak tempat, itu kalau jamaah encik puan itu, encik-encik puan-puan itu, dia ada respon ke kita, itu tak terasa lama. Tapi kalau dia tak ada respon, kita macam bercakap di depan patung, itu lama. Maka saya bulan Ramadan saya tak nak bagi tazkirah sebelum buka puasa. Sebab semua yang nak berbuka tu dia tak ada memikir. Yang ada di kepala dia cendol, nasi lemak, nasi. Maka saya di mana-mana tempat Ramadan jangan bagi saya tazkirah sebelum berbuka. Sebab lama terasa. Itu. Alhamdulillah hari ini saya sedang berada dengan hamba-hamba Allah yang hatinya terbuka. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ni, amal ni sebenarnya yang paling wajib untuk saya dulu, selepas itulah baru kita semua. Banyak cakap saya ni tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, saya mohon maaf, minta ampun kepada Allah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656.
Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un